Díomh a cárde an bhfuil éon scéal a gibh. Fáilte go dtí Babhta a chéad de mo léirmheas an gcluiche idir Waterford agus Shelbourne. Tá brón orm. Bhí mé ag dhéanamh obair na capall le mí anús, ach tá mé ag ibrú go crua chuin a ríiste de mo léirmheasna a glanadh. An lá riamh, d'éirigh as stuff le Shelbourne. Bhí mé díomach gur imigh sé. Ó sin I le, tá shells ag déanamh go maith. Tásúla gom go bheidh pós nua ag dubh go luath. An uair dearnach, chuaigh mé go dtí Waterford RSC sa 13 de meán fómhair 2024. An lá sin, fuail Waterford, dá cúil agus dundalk cúil a bhain. Tús an céad le, rinne an dá fearne iirecht an líród a fearsáil. Sa 3 nóméad scóráil wood. Trasna ma ó Wilson agus bhí wood ina anar ag an chuile cúil. Cá bhfuil na cosantóirí. Dia ila hógta. Sa 8 nóméad scóráil Horton. Litród ada ó McMullen, mearahal I measc na cosantóirí. Dia ila hógta. Cád a bhí ledwig ag dhéanamh. Chúlma ó Horton. Sa 9 nóméad jeig, lámhaigh ma ó Odabeco ach sa bháil ma ó McMullen. Deire na céad le, Waterford cúil a bhain, Shelbourne cúil a bhain. Sa 8 nóméad is jacket. Cúil. Scóráil Almond is geabhar é. Cad atá na cosantóirí ag dhéanamh. Cúir túil I Musca Shells. Scóráil Almond 3 chosa an cúlmhara. Sa 9 nóméad is jacket. As 8 dé. Dia ila hógta. Scóráil wood a ríis. Cúig cail siúlód de Downick. Éon duine Gardó. Cúir túil I Musca Waterford. Waterford dá cúil. Shelbourne dá cúil. Sa 6 nóméad is nócha. Lámhaigh iontach de bhar ó Kelly. Deire na dara leat, Waterford dá cúil, Shelbourne dá cúil. Bhí lucht tá chuíochta Waterford agus Shells ag cheana feadh na híthe. Na fearna, an fearn bhaile Waterford, fan stór John Coleman, Cuavarde McMullen, Cosantóirí, Leahy, Burke, Dempsey agus Horton. Imróir Lorna Park, Ola Yinka, Noonan, MacDonald. Tussey, Glenfield, Annan agus Lonergan. Na Cortóirí, Shelbourne, Banastór, Joey O'Brien, Cuavarde, Cairns, Cosantóirí, Wilson, Edwig, Gannon agus Barrett. Imlór Lorna Park, Caffrey, Coyle, Lunny agus Coote. Tussey, Wood agus Odabeco. Léig na himara, Pádraig Almond. Conradh na hÉireann an bloc ar fad agus ar nóig Celtic.